tere hommikust! On laupäev ja ma jooksen teiega ajaga võidu. Nii et ma pikemalt räägin juba varsti, siis kui ma olen liikvel. Jõudsin autosse. Kell on 10.13, me pidime 10 hakkama sõitma, nii et 13 minti on ajagraafikust maas. Aga me siin Hugoga naudime tagaistet. Ma sõin hotdogi ja kohvi. Ja kuhu me läheme? Lähme täna Tartusse, lähme Ahhaasse ja siis me maandume Liidia hotelli. Me ei ole kunagi käinud seal, nii et lähme sinna sünnipäeva pidama ja tähistama. Nii et tuleb selline väljasõit meil jälle, nii et tulge kaasa! Me oleme Tartus ja otsime hetkel Ahhaa lähistel parkimiskohta. Kõik on täis. Tundub, et Ahhaa saame ka palju rahvast, aga meie lähme ka kohe. Kell hakkab saama 12.40. Nüüd meil ongi selline ennelõunat mänguaeg siin. Ma loodan, et me ikkagi mahume sinna sisse ka. Tundub, et tõesti on palju rahvast. Me mahume küll sinna sisse. Teeme neid asju korda mööda. Palju rahvast. Olgu. Hullult palju rahvast on ja isegi piletilevi või see piletiostu järjekord on nii pikk, et me ei hakkagi just praegu sisse minema. Aga tegime kokkuleppe Hugoga, et ta saab siit mingit mänguasju vaadata siit poest. No meil on Ahhaas käidud. Saime sealt need ostud tehtud, mingid paar toru ja pall ja vesi. Ja nüüd me lähme otsime mingi mänguasja poe või midagi, kus saab natuke lustida ja võib-olla endale mingi pusle või asja valida ka välja. Ja äkki siis homme hoopiski tuleme siia mängima. Vaatame, kuidas õnnestub või õnnestub. Käisime kampuses söömas, rõud on enam täis, sõin burgerit üle 9 aasta. Ma sõin lihaburgerit, ma olen hakanud jälle natukene liha sööma. Ja nagu te enne nägite, siis hommikul ma sõin ka hotdogi. Hotdogid on mul olnud viimasel ajal suured lemmikud. Ma olen see nädal väga palju hotdoge söönud. Peaaegu iga päev ma võin teile seda öelda. Nii et ma ei tea, mingi 9 aasta varut vist tuleb järgi teha. Nüüd me siin kõnnime Hugokesega. Ja kuna meil on siin tee peale jääb kohe Werner, siis me mõtlesime, et lähme käime siit läbi, võtame endale mingi magusa ampsuga, enne kui lähme siis Liidiasse sisse. Ja vaatame, mis koogid on saada. Mul on mega suur koogiisu. See on nii nunnu, oi kui palju rahvast jälle. Me saime tuppa ja meid on küll siin kamp inimesi, aga ma näitan, milline see tuba on. Ja seekord ma leidsin kohe üles fannitoa ja vetsud. Trantada! Duš. Duš. Aga Krisu, ma tahan seda. Krisu, olukad.
Tualett. Ja ma kohe tulen. Siin on kraanikauss. Aken siis tuppa. Siin on huugens, puugens. Kes võtab jopet edastama. Ja siin on... Ja mütsi. Ja siin on suur voodi meile mõnusasti magamiseks. Ja. Selline vaade. Eeva, kes on peidus. Ja vaatame, mis siin õues ka siis toimub. Selline värk on siin õues. Ja vaatame siiapoole ka äkki sinna midagi teismoodi. Aha, see on vist Toomemägi, kui ma ei eksi. Vaata Toomemäge ka. Ja, korras. Mul pea valutab veits. Mul õde toob kohe valuõigustit ja siis me vist võtame väikse koogiampsu ja lähmegi kohe spaasse. Nii et vaatame, mis me seal. Siin on vist suht väike spa, nii et seepärast ma ostsin Ahaast Hugole ka väikse palli kaasa, et me saaks siis seal kõikide täiskasvanute rõõmuks palli mängida selles väikses basseinis. No aga tegelikult täiskasvanutele on spa avatud 9 kuni 11 õhtul ja siis lapsed ei ole oodatud spaasse, nii et kõik, kes tahavad vaikselt seal mulistada, siis saavad minna hilja õhtul. Ja ma aitan seda. Meil on hommikumantlid seljas. Unustasin enda plätud maha ja Hugol jälle ka plätusid. Mina sain panna endale need sussid jalga. Hugo on süles praegu. Ja pea veits valutab, aga loodetavasti varsti hakkab rohi mõjuma. Ja on mõnus. Nüüd kell on kuskil 4 paiku või? 4 paiku. Midagi sellist äkki. Ja kell 7 meil on õhtusöögilaud pandud kinni, nii et nüüd siis saame paar tundi siin hängida. Hugo ja õde läksid spaasse, aga täpselt siin spa ukse eest tuli Hugole meelde, et oli pall maha. Nii et ma pean minema üles tagasi seda palli tooma. Oleme nüüd spa-ringi ära teinud ja ega siin väga suurt midagi teha ei ole, et siin on üks bassein ja 3 sauna. Ja ma arvan, et me oleme mingi tund aega siin olnud ja nüüd ongi aeg meil hakata minema tagasi tuppa ja ülesse. Aga mõnus oli ikkagi käia saunas ja meid siin basseinis sulistada. Me käisime pesus, panime ennast valmis ja nüüd lähme alla lobisse, et teha seal väike tee ja kohv. Ja siis me suundume kella 7 õhtusöögile. Nii et praegu lobistame siin natukene. Heiva joob teed ja ootame teisi. Meil on veel 20 minutit aega enne, kui me tegelikult leppisime kokku, et me saame all kokku. Aga võib-olla siis käime tiiru, vaatame siin Tartu vanalinnas ringi, mitu Muugale, Raekoja platsi ja vaatame, mis siin läheduses midagi on, mida vaadata või mida teha. Ülikooli joone me vaatasime juba ära igal juhul ja sambad õppisime ka selgeks. Aga muidu on, ma ei tea, väga rahulik ja ta on ilus hotell ja kõik, aga spa on natuke liiga väike. Aga muidu on kõik väga tere. Nüüd ootame ja Hugo vaatab siin telekat natukene. Ja siis lähme. Hugo, kas sa tahad juba süüa ka? Jaa. Joo, ma tahaks ka juba süüa. Ma küll olen täna söönud burgeri ja igast koogitükki ja... Kuule, ma soovin ilma siivolakasteta ja ilma kollasta seda kastet ja seda rohelist ei soovi.
kõik on tühja, ainult fiikad. Mul on juba aku suhteliselt tühjaks saanud, mingi 20% on veel ja kuna ma Hugole lubasin, et ta tegelikult saab õhtusöögil vaadata arvatavasti ka multikaid, siis ma lähen tuppa ja võtan laadja kaasa. Oleme toast tagasi, mul pea endiselt valutab, kuigi ma võtsin juba päeval 500 tableti ja nüüd tegelikult me käisime ka apteegist läbi ja alustasime Hugoga. Siin Raekojal, ma ei teadnud, on vist valveapteek ja sealt sai osta valuvaigised, nii et ma võtsin just ühe tableti juurde. Kas see on vett panna siis? Ära pane, meil on vett pudelis. Ära pane ja sul on enda joogipudel ka. Ja nüüd kell on 9 läbi natukene ja me hakkame sättima magama. Mina enda peavaluga väga ootan magamaminekut, Hugo on väsinud ka, nii et kõik klapib hästi, et näeme homme hommikul. Hakkame sättima siis spassa. Jah, hakkame sättima spassa. Kõhud on täis punnis. Oi, kui raske seda ühe käega tossida. Ja meie lähme nüüd sullama ja mullama. Ja ujuma. Ja ujuma. Ja võluma. Alla. Oleme nüüd käinud saunas, oleme käinud ujumas mitu korda. Ja nüüd veits pukkame siin jälle istuma. Täna siin on palju vähem rahvast, palju mõnusam on. Ja et selline mõnus hommikune ärkamine siin spaas on päris mõnus ja päris hea. Ja nüüd ongi aeg ära pesta, riidesse panna ja siis vist Hugo tahab minna ikkagi käia korraks ahhaas. Nii et me lähme vaatame, kas me täna saame sinna löögile või ei saa. Nii et jah, hakkame pesema. Hugo on juba valmis minema pessu. Ma lähen aitan teda. Kes oleks ootanud seda, et peale seda eilset lumesadu ja külma, meil täna on selline päiksepaisteline päev siin ootamas meid. Ma muidugi ei võtnud päikseprille kaasas, ma arvasin ja ilmateade ju ütles, et täna on ka kehv ilm ja sellepärast ma ei tulnud ka oma autoga siia, sellepärast et mul on suverehvid ära. Ma mõtlesin, et megasadu on kogu aeg ja külm. Aga ei, täna päike paistab. Ma saan endale uued kortsud, et talle kohe näkku ma tunnen. Aga nüüd me lähme, võtsime autost mündid, sellepärast et siin on suudlevad tudengid purskajal ja Hugo tahab enda soovid teele sinna panna, nii et lähme viskame kohe mündid sinna sisse. Käisin just Berneris, võtsin väikse kohvi, võtsin väikse rummipalli ja nüüd me ootame siin Raekoja ääres. Kohe hakkab kellamäng, kell saab kohe 12. Hugole väga meeldib see kellamäng, nii et me ootame seda kellamängu, istume siin mingi pingikese peal. Päike paistab juba mõnus on. Ainuke miinus on, et päikseprille pole. Aga muidu elame on life'i!
käisime, vaatasime aga isegi parkimiskohta seal ei leidnud, nii et me siis sinna ei läinudki. Nii et nüüd jälle tulime korraks lõunakasse, vaatame siit Tuuksile mingi puslemänguks ja siis hakkame tagasi sõitma hoopiski koju. Väsinud, aga tagasi kodus. Ma ei tea, mul autosõidul kuidagi läks süda nii pahaks ja kuidagi raske oli olla. Aga nüüd on parem, mul on pitsa, Suuga juba sööb enda toitu ja ongi reis läbi, väsinud on olla. Järgmine kord võiks olla 2 ööd, siis oleks kuidagi mõnusam, saaks võtta lahedamalt seal koha peal. Aga Tallinnasse jõudsime tagasi pilves 3 kraadi sooja versus, mis Tartus oli 9 kraadi sooja, päikesepaiste, et metsik ikkagi temperatuuri ja ilma erinevus on. Aga Haasse me ei läinudki ka, sellepärast, et me ei läinud ühtegi parkimiskohta seal, mitte kuskil, seal oli mega palju rahvast, bussid olid ees ja me siis leppisime kokku, et me lähme hoopiski nüüd millalgi teine kord lähme uuesti ja lähmegi ainult sinna mängima. Nii et praegu on siis niimoodi ja selline see reis meil seekord oli. Nüüd me vaatame, mis me siin enda pühapäevaga täna veel peale hakkame ja mõtleme, kas me lähme siis täna veel maale, sest tegelikult homme on ju lasteaia ja tööpäev. Või mis meil plaan on, ma ei tea. Aga ma arvan, et selle video siin ma lõpetan ära. Nii et näeme juba järgmises videos. Tšau!